Uyapheka uqhaga lakhe. Ndixela mna mna uqobo mna. Ndiyeza ngoku mna mama kaqhaga lakhe. Tshini, basile amakhwenkwe. He, uqhaga lakhe senamakhwenkwena. Wow. Hayi ngekhe mntaka baba. Awu. Hayi ayikho. Ayikho. Ejwarho. Yintoni? Hey, hayi khawuvele myeni. Wandibiza ngani ndipheka amathumbu nozinzini? Kuyafonwa apha. Eh, mfana. Kuyafona inkwenkwe Eh? ifuna uqhaga lakhe. Yafona apha efonini. Uqhaga lakhe. Yile nto ndiyothukayo na. Ishumi elinesibini salenkwenkwe nozinzini. Hayi. Nguwe ke lo. Ngubani? Nguwe lo. Nguwe Jwarho. Andikuxelela nozinzini uba uqhaga lakhe makayokubukela ujamele emntwini. Ujamele emntwini nontsimbi yesibhozo. Ibukela ujamele emntwini nomntana. Khawume, khawume, khawume. Nakumbuzo siza. Do you miss your ex? Ndayazi esosilungu noZenzile. Khawucinga noZenzile. Xa ubunemobhisela uyilahle ufumane uAfoni. Ungakhumbula njani imobhisela? Khumbula loo nto noZenzile ukhona uAfoni. Mfazi. Njengoba kubhujiwe nje kowenu, uvela nini ekhayeni? Hayi. Mna Jwarha mna iphupha lam kuvele e-TV. Elam iphupha mna kuvele e-TV. Hayi uvele emizini yabantu. Nozinzile, kanti wawuhlala phi noZinzile? Wawungahlali kowenu noZinzile? Yintoni Jwarha? Kanti wawungahlali kowenu noZinzile? Kum kowenu? Ndenza iti phaa Jwarha mna. Ndenza iti. Ndenza iti mna. Eh kodwa noZinzile Yintoni? uyazenza izinto noZinzile. Ulufudo noZinzile. Wena ngusinyeke. Hayi umntanqa. Awusile kodwa Jwarha. Awusile Jwarha. Walugeza. Le mfazi Yintoni Jwarha? kakadeni ngoku kwawuseyintombi ukuze ndikuzekelwe ngutata omkhulu. Wawuhlala phi? Hayi man Jwarha. Hayi man Jwarha. English please. Andiyiva mna loo nto. Yilali le? Awu, ilali ezimkhoyo. English. Awu, inzima loo lali. He, noZinzile. Kodwa tata, press D. Ya, Thetha nawe. Yena ithi the the plastic. Ehe, wena mama uyayazi fork and knife. Hayi ndiyayazi loo suphu nyana. Oh ya baba. Udlangoza naye uJwarha loo nto. Yintoni le Jwarha? Yintoni le? Yintoni? Hayi, hayi, uza kum into ezilapha esilungu. Hayi imnandi ngqembani imnandi leyo suphu. Nozinzile. Nozinzile. Yintoni? Zithi dade uba apha kuthe ngamoyizela. Eh? Angalofolo ke indoda yakho nozinzile. Zithi dade uba apha kwena nozinzile. Cousin apha kumama. Zi-educated. Ayingqimbani. Ilungu esi sifumana. Hayi khani man. Wow. Hayi. No nithunyelwe. Ubaleka isilungu wena nozinzile. Ubani? Usitshiya kum le ntwana ufuna ikhumshe. Kudala ndisho umchamo mna. Ndasho umchamo. Uthi uyakhumshana mna ngokunqemba. Yakhumsha unqemba nozinzile. Khumsha kaloku. Hayi ndithe unqemba nangaye esikolweni. Hayi tyhini, aluse ibhokhwe nozinzile unqemba. Wena wayemakahambe bheka esikolweni. Ngoku xa ikhumtshayo ngoku msha kum. Mna, me. Kudala ndisho ngumchamo. Kudala ndisho Izimsey mna. Kudala- Izimsey. Kudala ndisho ngumchamo mna na. Hayi man, don't kokobhata me man. Kumtshela man nozinzile. Hey Jwarha, Eh? njengoba sewukhumsha kangaka nje, andiyanga kwi-periods. Ke ngoku unozinzile. Ufuna kuya mna kwi-periods? Eh? Hayi, hayi, hayi. Tyhini bo. Ukuya kwakho nongayi. Ndingena phi mna nozinzile? Periods. Andinabazali, ndinezihumba. Bantu ndobukela i-TV. Nguwe? Eh? Nguwe? Eh? Nguwe? Hayi, TV. Ngakhumtsha. Bendiphuma, Uthini, uthini? bendiphuma, bendiphuma. Ndaphuma. Uza kuya mna periods.